Tadi captionnya adalah tiga putri langit mencium aroma pasar hingga pingsan, gitu ya kan. Tiga putri langit nggak tuh, guys, ya? Di mana-mana tuh ya putri langit tuh kan cantik, elegan, menawan gitu. Iko indak, katigo-tigo bantuak katumbuang baru lah gitu ya. Nan ciek bantuak kapindiang, nan ciek kecoak bantuak ilang judi gitu nak, nan ciek bantuak apo, tirai bambu gitu kan. Tiga langit putri, putri langit gitu ya, tiga putri langit pingsan. Eh, katumbuang baru ah. Sosok lo mancium aroma apa pasar pingsan. Ilih. Makan jo jariang jo patai jo nyo. Ikan bilih ye. Eh, ciriak. Sosok lo, sosok lo.